Ke kopa le re amene kaofela baratua. Se fela se reng ho tla ba jwang ha ke siya kobo ena e bolang. Mama mokgoma o la utlwisisa go kobo ena ya e apereng ke kobo e bolang. E reng amene kaofela. Rata o dumedisa go tswa kerekeng ya House of Praise Ministries ke moruti morate Isikete. Ha ke le Zamdela, ha ke re ke tswa Zamdela, ke re ke tswa hona mona. E reng amene kaofela. Akili FM ke tla re ke tswa Zamdela hobane FM ga se Zamdela. E reng amen. Zamale ma bishops ke re ntse re le Botswana a pie na e fitla ne ke le tseleng yang airport ke ya Botswana ka re tolo era ha ke khutla ke tla ke tlo hlaha lapeng. Amen. Me re tlile re le kereke re bebele metswalle ya Jobo ha e utlwa se mo hlahetseng ba tloa mahabona ba phallela ho yena. E reng amen kaofela. Re phalletse mona hobane re utlwile se hlahileng. Mara baratua ke rata hore ke phethe mantswe tlholang ke a bua. Jobo re motho ya tswetsweng ke mosadi o tshwana le palesa wa hlaha ebe wa bona wa fela. Empa buka ya epistele ya John e re empa ya tswetsweng ke Modimo hlola lefatshe. Hona le batho ba tswetsweng ke mosadi sa le ba fella mo. Empa mama mokgoma o la graduate a tswalwa ke Modimo. Ring amen kaofela baratua. Me ya tswetsweng ke Modimo o hlola lefatshe. Ona le Psalme ya 103 verse 7. Toba la Psalme 116 verse 15. Ke ba le numero 23 verse 10 ebe ke a tshedisa. Ring amen. Psalme ya 103 verse 7 eri o ne a senonele Moshe ditsela tsa hae. A bontsha bana ba Israele diketso tsa hae tse phahamileng. Bebele ya hlalosa mo Psalme o re Moshe o la tseba ditsela tsa hae. Empa Israele yona e ne tseba fela diketso tsa hae. E reng amen kaofela baratua. Ho kotsi lefatshe le re phelang ho lona batho ba ithuta diketso tsa Modimo ye ba sa tsebe ditsela tsa hae. Re leboha Modimo ka mema mokoma hore ha ntsa phela o la re morena nrute ditsela tsa hao. E reng amen kaofela. We must know the ways of God so that we may not be frustrated by the works. Ha re tseba ditsela tsa Modimo ha mesebetsi e hlaha re tshowe bana re tseba ditsela tsa Modimo. Bebele re ditsela tsa Jehova di phahame ho feta ditsela tsa batho. Ena ke batla ho e bala ka Senyesemane hobane Sesotho se a e ropa. Ke tla ithusa ka Sekgowa. E re verse 15 ya Psalm 116. E re precious in the sight of the Lord is the death of his saints. E reng amen kaofela. Precious in the sight of the Lord is the death of his saints. Ho tle mahlong a Jehova ke lefu la bahalaledi ba hae. A re shapele mahalaledi yona matsoho, ha re mo shapele matsoho. Me ona o shule lefu le letle o re precious is in the sight of God is the death of his saints. Well, haibe Modimo o thabiswa ke lefu la ya lokileng. O tsholo o hlokofatswa ke lefu la ya sa lokang. E reng amen kaofela baratua. Ke ka ho Bebele re ke thabo le hodimo ha metsa di bya le mo a sokoloha baratua taba ya rona fatsile ke hore re rate Jesu. Re shapele mema mokgoma matsoho hore o la nkaketo a sa ka fihla qetello. O tlamehile lefatsheng lena o nke qeto pele o fihla qetello. O keke wa phela ka ho sa feleng. Matsatsi ya rona a badilwe. Jobo ha ngola hore bophelo ba motho bo tshwana le shahlile ya motjhini. Bonkgono ba kgale ba tseba hore shahlile ya motjhini ke ntho e ne tsamaisa toloki. E tsamaisa toloki ya kgareng ka tlase. Ntho eo ha e bonahale. O ka nna wa nka di-order tsa mese kanthi toloki ya hao e fedile. Ho na le batho ba tsamaya mona ba re hosane ba ya kae ha ba tsebe hore shahlile e fedile. Lefatsheng lena ba ratuwa. Na o ka tsamaya ka dikoloi shahlile e fela. O le dihoteleng shahlile e fela. O le di-estate. Hlokomela shahlile e fela. Wana ka ntso go bala matsiki la mo toloki ya fela. E reng amen kaofela.
Autosula ke bashimane kaofela ba sosolotoloki ya fela. Ba bang la fela ba sa tsebe. Ke ka homo personally teach me to number my days. Kile di order tsa lenyalo go tloetsa di Friscoto ga titologi fedile. Buka ya Numero 23 verse 10. Patlabe mantswe a rona thapela. A ke manya ka balang lerole la Jakobo. Ya ka bolelang karolo ya bone ya palo ya Israele. Abasare monna enwa. Anke ke shwelefu la balukile. Hallelujah. Me bofelo ba ka bo tshwane le jwa bona. E ringa mene kaofela. Go phamisa letsore morena mohlanke shwanga ke ke shwelefu la balukile. A ke batlo shwelefu le sabla ba sa luka moranka ke shwelefu la balukile. Ore bofelo ba ka bo tshwane le bona ba ratua ba fuana ha tshwane. Ona le lefu la ba sa luka, ona le lefu la balukile. Le le bomba ba bokhoma ya shwela lefu la balukile. Hallelujah. Hallelujah. Kika o bebele lo le sona la bafu bashala morene moya oreya baya phumula mesebetsi ya bona mesebetsi ya bona ikabalatela ya nkasama ya khokho ya moriti wa lefu ke ka tshoha bo bile ha bole mo baratua o toshwa lefu le jwa anke ke shwa lefu la ya luki anke ke shwa lefu la ya lukile. Iringamene kaofela. Iringamene kaofela. Monna ya mongwe etsa illustration moruti maya. Are monna ya mongwe wa morui ila re ha qeta ho shwa ke ha beile dikoloi ya beile di Ferrari batho ke ba kgetha di Ferrari ba kgetha matlo ati ho na le morale mo ho na le morale mo ya ba monna mongwe a fitla ho nna ha ke batle dintlo tsa monna eno nna ha ke batle matlo a monna eno. I want the son of this man. Bana ba re wa hlanya o ka kgetha mora wa tloella makoko ha qeta ho kgetha mora ati ho na le skankana se reng ya kgetha mora o nkile tsohle ya kgetha mora o thotse ba aya. Hallelujah. Tloella dintho kgetha mora o re taba ya ka fasing lena ke o re ke rate Jesu. Ya ba le bana ba nkile dikoloi di a lata ba no thule ya tla kgetha mora a fuwe tsohle ya tla kgetha Jesu a fuwe bophelo bo sa feleng. Bibele re se nokwane ha setle ha e se o hlaba le o timetsa empa Jesu re nna ke tlile hore di be le bophelo di bo bone ka o fetisisa. Baratuwa ha Elisha Elia ankua ke leru le mollo. When Elijah was taken by the whirlwind and the fire, ere bibele ha le hodimo ya ba kobo ya theoha. Kopa le amene kaofela marona le phathe ngata batho ba bangata ba ibale ere la re ha kobo ya Elia e theoha ya ba Elisha o hlobola kobo ya Elisha a para kobo ya Elia. Baratuwa o keke wa aparela kobo ya lehodimo hore ba dintho tsa lefatshe ha ebe o batla o apara kobo ya modimo tabula ya batho tabula ya lefatshe o apara ya lehodimo e re bibele Bartimea ha utlwa hore Jesu wa feta ya ba wa hweletsa hore Jesu morata feta nkutlwele bohloko e re ngamene kaofela baratuwa e re nta Jesu a re mobitse ngatle kwano e re ta ya Bartimea a hlobola kubo. Au ka thola panshara wa pere hempetsheu o bona le overall ka hara buti wa para overall ho di hempetsheu au thetsa ke oli o iphumula ho di overall mara ha e fihli hempe mando koshata la basana
I cannot have a receipt and say, Mamukuma, and the Fedi Makid overall. Maraya Fisha Hempe. Kika out to give a mambale. Bakubodi Swell. Utikima Swama Sonya Alefase. Alisedi Mahanya Kimati. Hallelujah. Hallelujah. Kasabirtaya Saberselamo, Maralizazina Liliata, Mama Mukumata, Susura Lerone, Lalibi. And get a surely food. I am looking here. Then I go shock off. I'll go to surely food. There you go. The Hodimolia 7 late. Ring a medical fail. Ere bebe lo hona le monna na bitso Simeone ona sedoletswe ke moyo o halalela o re Simeone la ho ka kula o keke wa shwa pele o bona Messiah ere ngamene ka ofela e ka re mamukuma ka tsa tsile la re le nna ke mmone molotla ya ntefetsindibe ke se ke le mophului ke ngwana modimo mosadi wa Mosamaria ha kopana le Jesu ha mo jetsa ka nkgo ke ena la ikuella baratua a re rera encounter. When you encounter Jesus you become accountable. But to mention research about it, I've been to an Alitweba, saying that it's any Bapalagatu. I go with Takashen, how the father takes in the gain away. When a daddy change, a ring of a nigga of faith. Nana get romantic. Hallelujah. Impabara Hakazi Kanakatumbe. I very to a party the Cameroon, Barakati Hakabaki shooting. I showed you somebody Cameroon took off. I step into the kitchen, the smell. Mungo wayo na utalan. Jesu elare hake na di biza talama suba tabata monika swante. Mina toko resali ki kaswate. Iringa menika ufela batu basosol. Isali ki kaswate kinse kimina tupulo angagishwe li fula ya lukile. Abase o tlo patwa ke mang o tlo tsoswa ke mang. Hallelujah. Kana patala ke re ke wa patala moruta o pata mara ke wa patala le hodimo le utsosa. Le hodimo le patala ka pelo. Ke re le hodimo le patala ka pelo. Mamukoma o la fa modimo pelo ya hae. Bebele ngwana ka phepelo ya hao hore mahlo a hao a tla bone ditsela tsa ka. Male motho a tsamaile nga bile pina re ke sehlabelo sa ka ke nna ka sebele Jesu morena a ko si amohele. Precious in the sight of God is the death of his saints. Ere bebele modimo ha khatlisu ke lefu la moetsadiki empa o thaba ha moetsadibi a sokolong ere ngamele ka ofela wa tseba o sokolowa ke kuetsa U10 iringa meni go fail aibe unoya kwana o shapa turn around ore ke hae le hodimo baratiwa monna bitswang Daniel ha utlwa ho ya sa khumame go tlo bolawa e nga pala maphapusi ka hodimo ona le papusi ka hodimo ntso le lefatshe e ga bula festere a sheba Jerusalem o e bona o le zangela o bona le hodimo o le zangela. Because who will wait fela ya nama o continue ka moya. Ai man ringa meni ka ofela. Ringa meni ka ofela. Ankanka satrata ke celebration mo tere mo pata mo tutsi tulong tsa udimo. Morena re rute ditsela tsa ha re tla re fihlele ke kelello ya bohlale ke batla o sia mantswe yana batswadi o dula ka arekeng a o yetse le khwaba e be leba
Le khwaba le lela dula ka rekeng ha le tswa ke le ya dibodu. Ha o ka kena kereke wa tshepahalla moruti ha o sena Jesu o tshwana le lekgwaba. Hobane ha o bona dibodu wa di ja. Batho ba bang ba kena kerekeng ba phamise matsoho mara ha ba tswa ba ya dibodu. Empa le ba ha le tswa ka rekeng ha le bona dibodu le ya khutla. Makashata la bahanda la basa. Amodima ka tsose phuthewe ka tshepahala la se tswile ka kerekeng. O tshepahale baneng ba ha o tshepahale o le hae. Uri nyamaza umhlengi wami akalali akawazeli lapha hlali khona kunesimanga ebukhonani bakhe kunenjabulo akasose asithela lo wasifela eGolgotha. Hallelujah. Ekare ka binapinela re ke thuna se di qojiwe akere phamise matsori re thuna se di qojiwe uJesu wami uyaphila. Bebeleke le hodimo bo Abrahama e bo Moshe kaofela tsolo ere there is a pause in heaven. Ha o bala mahebelo e go bane modimo na itse ba keke ba thola meputso re le siye o tshogole batho ba le hodimo ga ba so thole di crown ba emetse bo mamkhoma e mahashaya la bahai ha bo mamkhoma ba kena ba re graduation ya tamela e ringa mene kaofela baratuwa e ringa mene kaofela baratuwa tshepo e sa le teng sefapano mina thokola ha bohloko bo kena botuba sheba Jesu sefapano sa Golgotha ke diba sa masediso ithusani pilaelo lona masisa phelo bokamedi ya rema o tseba se o re se hloka kuzoba mnandi sesiphelele sisonke esuli Twindaba ayipheleli lapha. Hallelujah. Akerika fela iphelele maphakathini. This is not the end of our story. Though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. Precious in the sight of the Lord is the death of the righteous. Romans 3:23. All have sinned and fall short of the glory, but we are justified by the redemption that is in Christ Jesus. Well done, faithful servant. Fare thee well, woman of God. Hallelujah, hallelujah. You are living the legacy of eternity. You are living the legacy of divinity. Amutaka usia le modimo mona mme wa usile le letlo e ringa mene ka ofela baratu amutaka usia le le hodimo modimo ke ntate wa ba hlolohadi ke ntate wa dikhutsana Jonathan o ile a shwa ra mesebetsi ya ya phidisa Mephibosheth ke a profeta ke mesebetsi ya mme mamkhoma e tla phidisa bana ba hae ringa mene ka ofela baratu le hodimo a le lebalo nkulunkulu akawahle amandla womuntu awotse arobane molebedi wa Israel re tlo rapela bosumona anke ke shwelefu aya lokileng mme bofelo ba ka bo be jwalo ka bona o na le potso e botswa le hodimo gore o hokae wena o etsa eng ho fihlella neng a moya o tswana meng ho etsahalang. Can we have a song as we are about to pray? Can we have a song, a worship song as we are about to pray? Yes, Lord. Ituna se ingoshiwe uJesu amoya ila ituna se ingoshiwe ituna se
Modimo wa rona hayo ya sona le wena. Modimo wa masiniso ohle, Modimo wa nama yohle ya naite ntwe ka usita. Tsepehile ramo sa feleng morena wa khotso. Ile la lelapa ke tsela dipelo tse hlabehile. O tlolla letsola le reku, o tlolla letsola mohao Modimo wa rona. Alfa le Omega, kalo le ketelo, morena wa marena ya hlotseng lefu. A re siela bophelo bo sa feleng. Re na le kgolo ka madi a Jesu. Re na le phunyeletso ka madi a Jesu. Modimo wa rona o itse ho le hlola la setjhaba seo Jehova e leng Modimo wa sona. Jwale re le laletsa mahlo a rona dithabeng moo thuso ya rona e tla tswa teng. Thuso ya rona e tla tswa kae? E tla tswa ho Jehova ya entseng mahodimo le mafatshe. O molebedi wa Israele, le ha moya wa mbe o no tswa nameng, o no ntse o shebile, ha o tsele, ha o robale, hobane mina thoko re thato ke tla etsa ya hao yohle. Empa ha e ka nkimela, dumela o ntlatswe le o sitweng haka o ntshwarele. Tisa lelapa lena, Modimo wa ka, tisa dipelo tsena ka lebitso la morena Jesu. Bebelere Modimo wa ka, re ba tshedise ka matshidiso eo rona re tshedisitsweng ka ona. O re ka feta le re la hae le seikokatlolo sa hae ke tsona tse ntshedisang. Re kwetse mahlo kaofela, ke batla ho rapela le wena hohle moo o leng teng. Anke ke shwe lefu ba ba lokileng. Mafu a tlo ba mangata sa treta, mara se kaofela batho ba lokileng. Lehodimo le lokile, empa le kenwa ka Jesu. Re kwale mahlo kaofela hohle moo o leng teng, ke batla ho rapela le wena. Haeba o so rapele thapelo ena bophelong ba hao, a ke re rapele mantswe ana, re re morena Jesu. A ke reng kaofela morena Jesu, ke utlwile lentswe la hao. Kajeno pelo ya ka ya dumela, le molomo wa ka wa bolela hore Jesu ke morena. Tshwarele dibetsaka, tshwarele ditshito tsa ka, hlatswe le makgopo a ka, o ngole lebitso la ka kajeno bukeng ya hao ya bophelo, hore nako ya ka ha e fihla o tle o nthole. Ke a leboha hore ka lefu la mme Mamkhuma
mahlo wa ka a bona Jehova ka Jesu Kriste morena ya taboka ka usafiri ha o dumela shapela morena Jesu matsi wa maholo a ke le utlwe baratu a ke re shapelle rata la solo tulonyena. Can I hear the shout of victory here? Hallelujah, hallelujah. Give God the glory, for he's worthy to be praised. In Jesus' name, sing it. Thank you.